Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла. Вайна ма-хаъара, хӀара 2024-гӀа шо Нохчийн Республикехь нохчийн халкъан историн, историн хӀолламийн, архитектурин, культурин тӀаьхьалонийн шо аьлла дӀакхайкхийна ду. ТӀаккха Нохчийн Республикан мехкадас Кадыров Рамзан-Хьаьжас куьг яздина цу хьокъехь долчу указана чиллин беттан хьалхарчу дийнахь. ТӀаккха историн бакъдерг Ӏалашдарехь тӀех доккха дакъа лоцуш ву вай республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалашвойла. ТӀаккха хӀинца цу хьокъехь вай цхьаьнакхетар лерина ду. ТӀаккха хӀинца вай даиман санна вай долчу студехь лераме хьеший бу, хӀора дӀахьош долу цхьаьнакхетарехь даимна лераме хьеший хуьлуш бу. ТӀаккха шу дерриш марша догӀийла. ТӀаккха вай цхьаьнакхетар дӀадоладалле хьалха суна вай дакъа лоцуш болу хьеший бовзийта луур дара вай передачехь. Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу «Путь» телерадиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикин Ӏилманийн академин гуманитарни талламийн институтан директор Магомадов Супьян. Иштта Нохчийн Республикан халкъан яздархо, яздархойн союзан коьрта редактор Бурчаев Хьалим. Иштта Устрада-ГӀалин музей-заповедникан коьрта белхало йолу Дамхадова Милана. Шу дерриш марша догӀийла юха, тӀаккха Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀокхул хьалха вай хьаха а дира. ТӀаккха хӀара 2024-гӀа шо Нохчийн Республикехь нохчийн халкъан историн, историн хӀолламийн, архитектурин, культурин тӀаьхьалонийн шо аьлла дӀакхайкхийна ду. ТӀаккха цу шарахь лерина, тӀаккха Супьян, хьоьга дош дала луур дара суна, цу шарахь лерина, тӀаккха вай хӀун белхаш ду дӀахьош, стен тӀе тидам бохуш бу коьрта. ТӀаккха билггал цунах лаьцна довзийта вайна, ахь куьйгалла деш йолу институтехь дӀахьош болу болх а бовзуьйтуш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн вовшахкхетар. Суна бакъдерг дийцича, тамехь ца хуьлу, Адам-Хьаьжа хьалха а ваьлла вистхила. ХӀара ша шен хӀусамехь хиларе терра а, хӀокхо, цундела дош соьга ло аьлла хир ду-кх, Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа. ХӀинца хӀокху чохь болчу вайн къаношка хьоьжуш Ӏаш ву со, вайн къанойга хьо хьаьжча а, дог а ловза а довла, дог а даима а, аьлча санна а, шух хьаьгна а хуьлу. ХӀунда аьлча вайн тахана исторехь долу хӀума шуна санна дика хууш саг хир вуй теша аьлла, оццул дика хууш ду шу вайн историн хьал. Шуна и дика хӀунда хаьа аьлча, шайн дайшкара дуьйна аша и хьаэцна а, шайн берашна а, берийн берашна а, шайна тӀевогӀучарна а, массарна а аша дӀахьоьхуш долу дела. Шуьгара хьаэцнарг бен Ӏилма а дац тхоьгахь. Шаид-Хьаьжагара хьаэцнарг бен Ӏилма а дац тхоьгахь. Ала ма олу тхуна нохчийн Ӏилманан академи олу. Оха беш берг а талламан болх бу. ХӀинца со коьртахь верг а талламийн Ӏилманан институт ю. 2008-чу шарахь кхоьллина ю и институт. 2008-чу шарахь кхоьллина хилча, кхин вайна ма-гарра, кхин йоккха хан яц и, 16 шо бен дац и кхоьллина. Оцу 16 шар чохь а институто хазна санна дуккха болх бина. ХӀинца вай оха дина хӀуманаш дийцаре дан воьлча, уьш дуккха а ду, коьртаниг а тхуна хӀун хета аьлча, вайн институто 2006-чу шарахь, 2008-чу шарахь вайн нохчийн къоман истори яздина охьайиллира шина томехь. ТӀаккха цунах кхачам а ца хетта, цу хенахь вайн академин президент Гапуров Шахрудди вара. Шахруддис тхуна тӀе а диллина, Шахруддина тӀе вайн мехкадас тӀедиллинера, Рамзан-Хьаьжас. Йиъ том йолуш къоман истори язъе охьайилла аьлла. ХӀинца тахана сан шуьга дӀаала йиш йолуш ву-кх со, тахана оцу йиъ том юкъера ши том язйина, охьа а йиллина, зорба тоьхна Ӏуьллуш ю вайн. ШолгӀий, кхозлагӀий том. ТӀаккха хьалхарий, йоьалгӀий том а цу тӀехь болх беш ду вай. ЙоьалгӀа том тхан хӀунда жимма хенца хьалха довла лууш ма дара тхо, делахь а, хӀинца тӀаьхьара вайн махкахь а, вайн къомехь а хилла долу хиламаш буй, тӀемаш буй, оццул долу хӀума а билгал а доккхуш, и хӀума нисдеш а, ТӀаккха вайн тӀаьхьара 30 шарахь Нохчийчохь хилла хӀумаш, и хӀумаш нисдеш, иштта цу тӀехь болх бина чекхйоккхур ю вай аьлла, цу тӀехь сацийна ю тхан иза, схьа хӀуьттучу суьртехь, юха шарахь, иштта вайн таро а хилахь, аьтто а хилахь, ахчанца, бохчанца вай Дала мукъалахь и йоьалгӀа том арайоккхур ю. Хьалхара том иза вайн кӀорггера, вайн къоман истори уггар генара дуьйна хьайогӀуш ю. Иза тхан вай хӀун а дийцича, вайн бусалба динций бен нисъян йиш йолуш яц, цундела тхайна ца хууш долу хӀума а Ӏеламнахе хатта а хоттуш, вайн муфтига а хатта а хоттуш, цуьнан гӀоьнчашка, Салахь-Хьажига а хатта а хоттуш, цу тӀехь болх беш ду тхо, хӀунда аьлча 12-13 эзар шо хьалха хилла долу хӀумаш вайн динца дуьстина ца хилча, вайн нийса хир дац. Вайн динца дуста дезаш ду уьш. Иштта и йиъ том а Дала мукъалахь, юха шаренгахь, юха шарахь хӀетте а дойр ду аьлла, тешна ду тхо, и буха йисина ши том а чекхъяккха. ТӀаккха вайн къоман мотт буй, вайн къоман маттаца а чӀогӀа къахьоьгуш ю институт. Ас шуна хаийта, шуна, ца хезначунна хазийта, вайн юкъахь хилла, Ӏийна баьхна болу вайн Ӏилманчаш буй, церан цӀераш ца яхча, нийса хир дац аьлла хета суна. ТӀаккха вайн таханлерчу дийнахь Къилбаседа Кавказехь цхьанна а къоман а яц нохчийн меттан грамматика. Вайн ши том яздина охьайиллина. Нохчийн меттан грамматика Къилбаседа Кавказехь дехаш долу къаьмнийн цхьанна а къоман йоцуш ю-кх и. Вай яздина охьайиллина, хӀинца ас цхьа масал даладо шуна, Институт русского языка, оьрсийн меттан институт ю Москвахь, 350 стаг чохь волуш. Тхан и грамматика, нохчийн меттан грамматика язъеш ву кхо стаг вара-кх. Оха а барша оцу кхаа стага и ши том яздина охьайиллина. Хьалхара том язъеш а, шуна вевзаш а, шуна вуьйцуш а хезна хир ву иза, Борзера а волуш вара, Апти Джахаевич Тимаев бохуш, академик волуш. Иза юкъахь а волуш, Авхадов Муса юкъахь а волуш, хьалхара том а чекхъелира, иза 2012-чу шарахь араелира, шолгӀа том а тохка 2023-чу шарахь Идрис кӀант Ӏайса олуш ву оха, Муса олу цунах, Халидов. Цо яздина шолгӀа том охьайиллина, зорбане а яьккхина, вайн мехкан дега дӀа а кхачийна лаьтташ ю вайн. Ас цу тӀе тидам хӀунда бохуьйту аьлча, вайн мотт а хазне санна чӀогӀа генара дуьйна шира мотт бу. Оцу мотт шира хиларе терра, и мотт талла безаш бу. И мотт талла ца телча, вай ца долу. Тохка а шуна ма-хаъара, вайн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхина дара, 2023-гӀа шо. И меттан шо хиларе терра, оцу шарахь тхан хазне санна дуккха а аьттонаш бевлира цу тӀехь белхаш бан. ТӀаккха оха цу тӀехь и шолгӀа том нохчийн меттан грамматика араяьккхира, тӀаккха кесталлин словарь яьккхира, юха уьссалгӀа том нохчийн фольклор араяьккхира. ХӀинца вай кхечу къаьмнашка хьаьжча, вайн исс том нохчийн фольклор ара а яьккхина, охьайиллина йолуш ю, шена луучо хьаэцна, цу тӀехь дерш а нохчийн иллеш а ду, нохчийн узамаш а бу, нохчийн кицанаш а ду. Оцу тӀехь болх бечу хенахь, хазне санна доккха дакъа лаьцна хӀара Ӏаш волу Хьалим ву Бурчаев. Иштта иза араяьккхина вай, словарш ара, лугӀаташ арадаьхна вай, тӀаккха гуларш араяьхна вай, чӀогӀа дукха болх бина, и болх баре терра а баркалла а хуьлу, тхоьца ларам а хуьлу, ларам хуьлуш ца хилча, баркалла хуьлуш ца хилча, и болх бан дог а ца догӀу. ХӀинца таханлерчу дийнахь а вайн академехь керла президент ву Вахьидан Джамбулат Умаров. Джамбулатца цу тӀе чӀогӀа терго йогӀуьйту, Джамбулатта а вайн ГӀалас Таймасхановш чӀогӀа лоруш ву, вайн паччахьо чӀогӀа лоруш ву, тхан гӀуллакх иштта кхин ледар доцуш дика дӀадоьдуш ду. Кхушара, хӀинца вайна ма-хаъара, чиллан беттан хьалхарчу дийнахь вайн мехкадаса шен куьйга чӀагӀдина, арадаьккхина ду указ, кхушаралеран шо, и историн шо а ду, вайн хӀолламийн шо а ду, вайн культуран тӀаьхьалонан шо а ду аьлла, дӀакхайкхина ду. И дӀакхайкхинчул тӀаьхьа оха динарг хӀун ду? Оха а вайна, тхуна лакхара дуьйна охьадоуьйту кехат, охьадаийтина шаьш денна дерг билгалдаккха аьлла. Оха билгалъяьккхина, академи йийр ю аьлла, 39 мероприяти. Цу юкъахь коьртаниг хӀун ду вайн? Коьртаниг цу юкъахь, уггар хьалхара коьртаниг цу юкъахь вайн историях лаьцна жайнаш арадаха. Царна юкъахь Умаров Жамбулат а, Гапуров Шахрудди юкъахь а волуш, 17-гӀий, 18-гӀий, 19-гӀий бӀешо юкъа лоцуш язбина боккха болх бу. Иза таханлерчу дийнахь хазна санна чӀогӀа боккха мах хадийна болх бу. Иза арабер болуш бу, типографи дӀа а баьхьна, охьабиллина лаьтташ бу. ШолгӀа болх Ӏабдул Бугаевс язйина, вайн къоман пачхьалкх кхоллаялар, национальное государственное строительство аьлла. И жайна а яздина, охьадиллина Ӏуьллуш ду типографехь, тӀаьххьара рецензи тӀеян а езаш, оцуьнан а вайн Къилбаседа Кавказехь, вайн Россин пачхьалкхехь, дехьа-сехьа йолу пачхьалкхашкахь а хазна санна боккха царна а боккха кӀорггера хадийна мах бу. ТӀаккха цу юкъахь а гуларш ю, сборникаш. Ахмадов Яус кечйина гулар ю, цу юкъахь а словарь гулар ю, Делимханов Адам Султановичи, вайн Жамбулати кечйина, иза, и гулар хӀокху Хьалимна а йовзуш ю. Иза а вайн дийнатий, вайн ораматий а церан, царах лаьцна словарь ю иза, чӀогӀа мехалла а ю тӀехь, дехкан сурташ долуш. Иза а хӀинца ара а яьлла, вай типографера хьа а еана, нахе дӀасса дӀаелла ю. ТӀаккха а цу кхидӀа болх а кхин а ворхӀ араяла езаш жайна ду вайн ворхӀ, вайн нохчийн историях лаьцна, вайн нохчийн къоман историях лаьцна, вайн маттах лаьцна. ТӀаккха шолгӀачу декъехь а цу тӀехь хӀун болх бу дӀакхоьхьуш берг? ШолгӀачу декъехь дӀахьоьхуш болу болх иза дуьненан юкъара конференцеш яр, нах хьа а кхайкхина, нахана вайн Ӏар-дахар дӀагайта, вай муха Ӏаш ду, вайна юкъахь барт муха бу, вай и барт муха Ӏалашбо аьлла, иза дуьненан юкъара конференцеш ю, царах дуьненан юкъара цхьа конференци цӀе яккха луур дара суна, иза сентябрь баттахь хир ю аьлла дӀакхайкхина а ю, вайн Кавказехь уггар хьалха имам хаьржина хилла волу Мансур шайхах лаьцна хир йолуш ю и конференци, оха, Дала мукъалахь, оцу конференци Туркойн пачхьалкхера, Иорданера, Италера, Казахстанера, Гуьржехара, Азербайджанера кхойкхур болуш нах бу. И нах хьакхайкхича, оцу нахана вайн хьал де го. Цхьаъ хьавеача, цо ша цӀа ваханчул тӀаьхьа, ша волчохь иттанний дийцахь, 20 сагана дийцахь, 30-на дийцахь а, вайх лаьцна цо дӀадуьйцу, иза а тхуна вайна схьахетарехь, иза вайн коьрта Ӏалашо ю, хӀунда аьлча вайн хьал дӀагайтар, вай муха Ӏаш ду, вай лелош дерг хӀун ду, вайн гӀиллакх муха ду, вайн оьздангалла муха ю, вайн дин муха ду, вайн динца муха дохкуш ду. И долу хӀума а оцу конференцехь дӀагойтур долуш ду. Шайх Мансур вайна ма-хаъара, 1791-чу шарахь Ӏедал кара а вахана, Россин Ӏедал кара а вахана, Шлиссельбургский крепости чу а воьллина, Петропавловский крепостехь кхелхина, цигахь дӀа а кхелхина, цигахь гена воцуш, Преображенский олу цунах лам, оцу ломахьа цигахь дӀавоьллина ву, и меттиг а лохуш ду вай, Дала мукъалахь. Иза вайна карийр ю. ТӀаккха а кхин а вайн Россия пачхьалкхехьа кхин а масийтта конференци ю вай кечъеш, хӀинца тӀаьххьара вай кечйина конференци, Московский физико-технический университет олуш цхьа чӀогӀа кӀоргера Ӏилма а долуш университет ю, иза а вайн нуьцкъаллий, Министерство обороны олу-кх вай, церан а, царна а белхаш беш меттиг ю иза, цаьрца а вай барт бина, хӀокху вайн цӀахь хӀинца тахана и летательный аппараташ, тӀаккха вайн цӀахь и связь долу хӀумий, и интеллект долу хӀумий, цаьрца барт бина, хӀинца цхьа кӀира хьалха и конференци вай дӀаяьхьара, оцу конференцина вайн мехкадаса чӀогӀа боккха мах хадийра, хӀунда аьлча цигара хьабалийна Ӏилман нах бара, дуккха а Ӏилман нах баьхкинера, 12 саг веанера уьш, царна юкъахь пхиъ Ӏилман доктор вара, технический Ӏилман докторш бара уьш, уьш хӀинца вайна ма-хаъара, дӀайоьдуш специальная военная операция ю-кх вайн Украинехь, хӀара зулам вайна чу ца даийта беш тӀом бу, вайн кӀентий цигахь тӀетаьӀӀана, оцу гӀуллакхана дӀа а оьхуш цигахь тӀом беш лелаш бу, царна оьшуш долу хӀуманна и летательный аппараташ тахана уггар коьртанаш уьш ю-кх, и дронаш. Уьш вайн цӀахь я, вайн цӀахь ян а еш, оцу берашна дӀабахале хьалха царна уьш Ӏама а беш, иштта и хӀума дийр ду аьлла, и хӀума ду. ХӀинца сан шуьга хӀокху вайн къаношка дош ала йиш йолуш ву со, хӀунда аьлча вайн Ӏилман болх, вайн Ӏилмана хьалхе и гӀишлакхий вайгахь йолуш ю шуна, оцунна сагатдан оьшуш дац шу. Дела реза хуьлда шуна массарна. Дела реза хуьлда хьуна, Суфьян, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха рогӀера хаттар, Хьалим, хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, тӀаккха яздархойн союзо хаза нехан санна беркате болх бу дӀахьош тайп-тайпана, тӀаккха зорбане, тӀаккха жайнаш арахоьцуш, книжкаш арахоьцуш, мужалташ арахоьцуш, тӀаккха доккха дакъа ду-кх аш цигахь лоцург истори декъе агӀора ала мегар ду-кх. Делахь а, Хьалим, исторический тема лерина шу яздархоша, тӀаккха хӀун арахецна техьа, цу декъе агӀора хӀун болх беш бу теша таханлерчу дийнахь? Яздархойн союз. Тайша кхеташ ду цунах, ткъа яздархо, иза мила ву, исбаьхьалла деш говзанча ву иза. Супьян-гӀара, ШахӀрудди-гӀара хӀорш Ӏилманчаш бу. ХӀокхара цхьа хилам охьабуьллу, иштта Ӏилман маттахь хаза дарш доцуш, куцдалош доцуш, ткъа яздархоша иза исбаьхьалла даш а дерзадо, хаза далош, дустар далош да. ТӀаккха васт кхолларехь васт кхуллуш, иштта охьадуьллуш ду яздархоша. Яздархой боцу мотт иза леш бу. Ткъа мотт вай ма-хаъара, иза цхьа дийна адам чарх санна, дийна организм эр ду-кх вай. Иштта ду, хӀунда аьлча мотт и гӀелло, и барста а берст, тола бохур ду иза. Лале иза-м ца буьйцуш даьлча дӀа. ТӀаккха иштта ду маца долу хьал. Ткъа яздархоша и мотт цхьа метта Ӏилла ца буьту цара, и самсабоккху цара иза. ТӀаккха цхьа метта лаьтташ долу тӀулгана нӀаьна бо олуш ду-кх вай, хи телхаш ду вай. Цундела яздархо, дика яздархо вониш бу, ледарниш бу. ТӀаккха делахь а цара хӀорамма а хьоьгуш дерг къа ду и мотт карлабаккхар, и ешархошна иза юха-юха бовзийтар, цхьаъ хилла, шиъ хилла васт хӀете-вете а ешархошна дага ца дуьсу, ца дуьсу, ледар хилчий бакъ. Делахь вай нуьцкъала яздархой бу, тӀаккха аша деллачу хаттарна жоп луш, истори агӀор аьлча, хӀокху шарахь оха тохка дӀалолийра оха нохчийн маттана аьлла дуй, иштта и шо дӀакхайкхийча вайн мехкадас. Дела реза хила, и гӀуллакх дӀадолорна, хӀара истори шо кхайкхорна, тӀаккха Абузар, вара-кх вай Абузар, Дала декъал войла иза, массарна а вевзаш волуш, вай халкъан верас ала мегар долуш, вай Ӏуналлаш вара-кх иза, вай терго еш вара-кх иза. Массо а лазам, нохчийн халкъан лазам цо даим охьабуьллуш бара, совет Ӏедал доцуш хенахь охьабуьллуш бара, къонах стаг вара иза. Цуьнан и йозанаш вовшах тохавай аьлла барт хилла, тӀаккха тхан куьйгалхо Елисаев Ӏалмахьмад ву, шуна вевзар ву иза. ТӀаккха цуьнан гӀоьнча ву Цуруев Шарип бохуш, поэт волуш. ТӀаккха Со а коьрта редактор ву, цигахь юха Арсанукаев Муса, чуьйра Ӏуьллура а волуш, иза а халкъан яздархо ву. Иштта оха барт бина, и вовшахтоха долуш, и йозанаш бархӀ декъе декъаделира, бархӀ мужалта юкъа дахана тхо уьш дерриге, том эр ду-кх цунах. Оха цу тӀехь бина болх муха бара? Цо далош дерш дерриге а Супьянна а, езачарна а хаьа, Ӏилманчашна дика хаьа. Иза Ӏилман тӀехь ваьлла, Ӏилманера хьаэцна ду цо Супьян, ду дерриге. Иза иштта талха а ца деш, и ма-дарсина арахеца езаш ю и, делахь, иза юкъахь совет Ӏедал тӀеӀаткъам болуш хӀуманаш ду. Абузар кхоьруш а ца дина цо и хӀума. ТӀаккха галваьлла а ца дина цо и, делахь, ма хаьа, цхьа бехкамаш ахьа, юхаваьлчий, цхьадолу хӀуманаш юхаваьлчий мегар ду боху, юха а волуш, тӀаккха Абузара и книгаш язйина. Цундела иза юкъара цхьацца Ӏедална товдолу хӀуманаш цхьацца нагахь деш дагана Ӏоттар ярий, тӀаккха мовлидехь Ӏоттар ярий, тӀаккха и совет Ӏедал юкъадаьллина цхьацца гӀиллакхашший, уьшший, иштта хила дезар а олу яздара Абузара, юкъара дӀадахара уьш дуй. Церан доьзалца барт бина, цуьнан кӀант, тӀаккха цуьнан кхо йоӀ, цуьнан кӀентан кӀант Берса, уьш берриге цхьаьна кхетта оха болх бира, оха иза Ӏаламат чӀогӀа мехала болх бу, таханара де бархӀ жайна арадаьлла. Иза оха вовшахтетташ уьш, хӀинца ас хьа а эцна, Иордане дахьийта, дӀахьовсош уьш цӀа баьхкина нах бу, церан зӀене а ваьлла волуш хӀуз, Иордане вай вежарш дӀакхачийта иза. Иза а ду, Туркойн махка дахьийтина, тӀаккха хӀинца Гуьржех даха дагахь хӀу тхан накъостий цхьаберш. Эцу Гуьржех хьур ду вай нохчий, бацой болчу, кистинаш болчу цига. ТӀаккха иза, и хӀун ду аьлча, Абузар йозанаш доцуш, вайн нохчийн литература. Ма ясхаре олу хуьйцуш, оццул тамашийна инзаре болх бина цо. Шен хене хьаьжжа и йоьдучу хенахь со воккхалла, жима волчу хенахь суна цуьнан тӀеман сурт гайтар, иза Ӏаламат хазахетара, а таханлерчу дийнахь уьш йоьдучу хенахь тӀе болх аса бечу хенахь. Со Ӏала инзаре цецвоккхуш тӀеӀаткъам чӀогӀа бо цо. Халкъан са мичахь ду, халкъан дахар, харцонаш мичахь хилла цуьнан дахарехь. И гал мичахь даьлла, и гал хьан а даьккхина, массо а метта охьадуьллуш ду цо. ТӀаккха вайн къам жима къам долуш, массо а хӀинца Ӏилманчаш яздарехь, массо а историографаш паччахь заманахь вай тӀемаш беш боху уьш. ХӀинца тӀемаш дӀабоьлху хенахь вай газеташ тӀехь гуш дара вайна. И нохчашна лаьцна и галдаьлларг ала хууш, вониг ала хууш, уьш ма бу и бехкенаш тӀехь йо, бохуш, иштта уьш Ӏад ца Ӏа тхуна тӀелеташ бе бохуш, ткъа баьхкина вай махка а лелхина, паччахь заманахь иштта хьадеана хи, вайн хаьа кхин, вай цхьана нохчийн историяхь, дуьненан историяхь цхьанхьа а дац баха нохчаш кхечарна тӀе а летта, цаьргара цхьа юрт хьаяьккхина я доза талхийна меттиг яц баха, ткъа вайгара даьккхина. Иза агӀор чӀогӀа Ӏаламат мехала болх бу агӀирца Абузар. ТӀаккха цуьнан хронологи а, вай истори дӀаяхар, и мур, хӀора мур билгал боккхуш, хӀора шо билгал доккхуш, ша тӀехь мехкарш дан Ӏилма цо охьадиллина. ТӀаккха имам Шамил лаьррина яздина киншка ю цуьнан, оьрсийн маттахь ю иза, оьрсийн маттахь ша мер арахийцира, хӀунда аьлча оха гочъечу Абузар тхан цхьаммо мотт цхьаьна ца боху тхан тӀаккха. Цундела иза психологический портрет олу цуьнан, и чоьхьара дуьне, муьлххачу чоьхьара адам, чоьхьара дуьне, Ӏелам стаг хуьлу, имам хуьлу иза, тӀаккха могӀарера стаг хуьлу иза. Иза Ӏаламат чӀогӀа ницкъ хуьлу уьш ешар, Ӏаламат чӀогӀа вай тӀаьхьенна уьш ешар, къоначара уьш ешар, Ӏаламат мехала хӀума ду иза. ТӀаккха юха хӀокхара бечу балхаца зӀе муха ю тхан? Тугузов Асланбек цӀе йолуш цхьаъ ву, поэт ву, цо яздина Шайх Мансурах лаьцна поэма ю. Оьрсийн маттахь яздеш ву и ша. ТӀаккха Ӏаьлбака-Хьаьжах лаьцна яздина поэма ю. Уьш оха хӀокхара бинчу балхаш тӀе хьа а оьцуш, тӀаккха факташ бакъдерг лоьхуш, иштта яздина а ю уьш. И ши киншка дуьне мел дӀасаяхана а ю, оьрсийн маттахь йолу дела, оьрсийн ешархой бу кхин. Цунна лаьррина Москвахь цхьаьнакхетар а дира. ТӀаккха иштта и воцчунна кхечерий оьрсийн маттахь арайолу говзарш. Оха хӀетте-ветте Москвахь хӀуш ю цигахь, оха йийцаре еш ю уьш, нохчийн маттахь аравелларш, хӀора ара мел яьлларг, оха цигахь яздархой вовшахтуху, ешархой вовшахтуху цигахь йийцаре еш ю. ТӀаккха суна кхин цхьа хӀума ала луур дара, со ву цхьа болх беш, сайн книги тӀе болх беш ву со. Таханлерчу дийнахь аса тӀехь болх беш волу, суна Ӏаламат доккха гӀо до Шархуддегара Гапурова. ТӀаккха Супьяна, хӀокхара язбина белхаш тӀе хьожуш ца хилча, тӀаккха со нийса новкъа дӀаваха а хуур дацара. ТӀаккха хьо нахе хетта волавелча, хӀинца историяхь Ӏотталуш долу хетта волийча, я шен юьрт хестор ю цо, юьрт хестийчул тӀаьхьа Цул тӀаьхьа шен тайпа хестор ду, тӀаккха шен деда хестор ву, цо иштта шалхонаш дукха ма хуьлу. Ткъа Ӏилмано бина талламаш уьш цхьаьна хьан лехьа а деш, тӀаккха уьш Ӏилманча вовшах тоьхна, уьш тӀаккха царна юкъахь хьан бакъ харц къасто хаьа хьуна. ТӀаккха яздархойн союз иза таханлерчу дийнахь дуккха а хӀума шен тӀелаьцна а ю, тӀелаца дагахь а ю. Масала, Бейбарс бохуш хилла-кх, цхьа Египтехь а, Шемахь а, Мисрахь а паччахь хилла иза. Цуьнах лаьцна Ӏаьрбийн маттахь цхьа куьйга йоза а карийна, Байсагуров Супьян бохучу цхьана яздархочо, «Туьра ӀиндагӀахь» аьлла цхьа киншка арахецна, адам шуна гина хир ю иза. ТӀаккха и Ӏаламат чӀогӀа дика язбина болх бу. ХӀума а дац, и бакъ ца хилахь, и Бейбарс нохчо хилла делахь, цу тӀехь и нохчочун васт гайтина-кх цо и Бейбарс суьртехь. И оьрсийн матте яьккхина гайтча, цхьа а эхь долуш хӀума а дац, хӀунда аьлча казахаш шайн ву боху, цара киншкаш язйина цунах лаьцна, кино яьккхина цара, гуьржаша шайн ву боху и, туркоша шайн ву боху и. Нохчаша ала ца мега и боху, делахь, Ӏаьрбийн йозанаш бахарехь, и нохчий ву аьлла гайтина ду-кх и кехат тӀехь, и суьрташ гойтуш ду цо тӀаккха, Ӏаьрбийн и куьйга йоза гойтуш ду цо. Иштта Тайми Бийболатах лаьцна. Масала, Тайми Бийболата дуккха а талламаш бина Гапуровс, эс тӀехь болх беш, эс Байсагуровс. Иштта цӀе йолуш книга арахийцира, Ӏаламат боккха кхиам бу иза. ТӀаккха тахана истори тӀетевжина язбеш белхалой церан маьӀна хӀун ду? Аьлла-кх, историко язвина цхьа статья хуьлийла и боху, йоьшур ю боху, хьуна цо хаамаш ло. Амма бакъ ду, хаза яздархочо вуьйцуш волу турпалхочун зама а гойтуш, цунна гондолу адам а гойтуш, цунна гондолу дуьне а гойтуш, яздина киншка Ӏаламат боккха тӀаьхьа бу аьлла, яздина, цхьамма аьлла, цхьа хьекъал долчу аьлла иза, иштта лоруш хилла. Лоруш ю уьш. Цундела вай нохчийн литература цхьа жима дозалла де аса вайх тӀехь йо. Вай-м дозалла хьакъ долуш хӀума ду-кх. 1931-чу шарахь дуьххьара зорба ара а даьлла, къона литература хилла вай цигахь Бадуев СаӀди, Айсханов Шамсудди, Дудаев Ӏабди, Нажаев Ахьмад, уьш цхьана хенахь Ӏаьрбийн йоза деш а болуш, тӀаккха шайн дуьне девзаш нах хилар делахь, и дуьххьара гӀулчаш йохуш болушехь, цара яздина говзарш хӀетахь со яздина говзарш яц-кх, кхечера яц-кх хӀетахь муьрехь. Ткъа уьш лаххьина байина, уьш совет Ӏедало тоьпаш тоьхна царна. ТӀаккха кхин берш ссылке бахийтина, лаххьина Мамакаев гӀарри, тӀаккха кхин Ашаев гӀарри. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта аьлча, Арсанов СаӀид-Бес яздина роман. Къилбаседа Кавказехь кхин цхьа а къоман йоцчарна роман яздина-кх вайн нохчичо, «Маца девза доттагӀалла» бохург. ТӀаккха поэмаш, Мамакаев Мухьаммада шен 6 шо кхаьчча, 7 шо кхаьчча яздина поэмаш. Кхечу хенахь ца кхо гондахь къаьмнийн. ТӀаккха вай махках даьхна, 13 шо, кхин тӀе, ну, 15 шо хилийта, дерриг вовшахтоьхча, цхьа йоза ара ца долуш долу вай. ТӀаккха юха литература кхиавале вай, хӀинца и ши тӀом баьллачу хенахь цу хӀетахь сеццара литература. ХӀинца дӀа дӀайолаелла ю, Дала мукъалахь, дуьненан тӀегӀанехь а, тӀаккха гайта говзарш ю вай. Церан вайн яздархой Бексултанов, С. Арсанукаев Муса, тӀаккха Ахмадов Муса, церан говзарш араюьйлуш ю-кх. Францехь а араюьйлу, Германехь а араюьйлу, шайн ешархой бу церан, мах хадош берш бу. Иштта бу болх, хаттар делахь. Дела реза хуьлда, Хьалим, Дала диканца бекхам бойла, Хьалим, тӀаккха вай ма-харра хьан къамеле хьаха де масийта жайна арахоьцуш, киншка арахоьцуш, тӀаккха шу болх беш дуй хаьа вайна, делахь истори декъа ягӀур аша арахоьцуш йолу киншки, тӀаккха ешархоша муха мах хадабо техьа, цхьа а нехан дог-ойла йовзуш иштта чуьга хууш хир ду-кх шуна. Иза, цунах дерг аьлча, бакъдерг ала деза, чӀогӀа халахеташ хӀума ду иза, вайн кегийрхой хӀинца йоьшуш бац. ХӀинца вайн чкъуран нах бу-кх йоьшуш берш, баккхийнаш халкъ еш, и йоьшуш берш, я цуьнан бала берш, и дукха хьолахь. Наггахь бен волуш вац кегийрхойх. ХӀинца олуш бен да, сайн чохь и проблема, и хаттар хӀоьттина суна. Ой, хӀара еша нохчийн маттахь бохуш дуй? Сайн чохь, со нохчийн маттахь говзанча ву бохуш, хьала ваха, яздархо ву бохуш ву-кх со. И сайн чохь тӀом беш ву-кх со. И ца йоьшуш дуй? ТӀаккха вайн хаьа, тӀеӀаткъам хӀун бу, а киснахь лелаш хӀуманаш тӀеӀаткъам бу, пайда эца хиъ чӀогӀа дика хӀума яц, бакъдерг дийцича. Ахьа дӀахецахь, цул зулам дуьнен чу ян яц. Иштта и ешархоша ешча дика мах хадабо, вайн къона яздархо бан тӀекхуьуш. Нагахь санна вай тӀекхуьуш, къона яздархо ца хилийна, вай меттан хиндерг дац шун, мотт хир бац шун. ХӀинца и хӀиршций а, Дагестанера цхьацца къаьмнашций а, тӀаккха гӀебартошций, чергазошций, иштта гӀалмакхошций а, хьала ваха, хьо дӀасахьокху хабар хьох цаьрца дуй. Церан хӀоьттина хаттар ду-кх, шайн матта яздеш яздархо ца хуьуш, даже гӀалгӀаша а бохуш, гӀалгӀай матта яздеш стаг вац шайн боху хӀинца. ТӀаккха и мотт дӀабалар ма ду. И цхьа зӀе ю, и масала, цхьа сурт хӀоттийна зӀе ю, и мотт геннара вай дайша дуккха шераш охьайохьуш. Иза юкъара и цхьа чӀог, ши чӀог дӀаяьккхинчул тӀаьхьа хаьдда ю, ткъа моттан Ӏилманчаш хӀун боху, нагахь санна мотт цхьа чкъор я ши чкъор дуй, и мотт ца буьйцуш сецна, иза Ӏа хедар ю, цул тӀаьхьа бохучун шайн мотт хуур бац боху иштта. И агӀо ю тӀаккха къоначара еша лаар боху кӀезиг тӀедала гӀерташ ву. Дела реза хуьлда, Хьалим, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха рогӀера хаттар Милан хьоьга дан луур дара суна, тӀаккха вай къоман шира истори керла агӀонаш схьаелларехьа, тӀаккха вай Устрада-гӀалин музейца хӀун дакъа лоцу техьа, тӀаккха стен тӀе тидам бохуьйту те аша? Цунах лаьцна довзийта вайна. Музей-заповедник доккха дакъа лоцуш ду, из-за того, что объекташ культурного наследия олуш ду кхунна, талламан, Ӏилман белхий беш бу, сотрудникаш бу вай Ӏилман цигахь. ТӀаккха хӀора бӀов Ӏамош, яздеш хӀун ду цигахь, мас этаж ю цигахь, мила Ӏийна цигахь хьош ду. ХӀора Ӏилман белха болх оха дӀабазош бу, тӀаккха сотрудникаш шарахь хӀора цхьацца, кхоъ, йиъ статья научна араяьккхина хила езаш ю. ТӀаккха министрас елла тхуна поручени ю, тайпана нах бӀаьвнаш йолчу гонара хьагулла а бина, цаьрца белхий бе аьлла. Масийтта тайпа уже Баройский комплексехь гулйина ю, уже Итум-Кхелахь масийтта уже белхий бина бу оха, цига юкъе оха волонтерш привлекать а беш, цаьрга юха йолу, латтана юха долу туристаш хуьлу уьш или вайнах хуьлу уьш йитина хила йолу мусорш, тӀаккха сорнякиш, хӀумаш дӀайохуш болх бу беш. ТӀаккха тӀекхуьуш долу кегийрхошца цхьаьна болх бу оха беш, школера хьагулдеш гула а дой, разрешенеш йохий, лам чу дӀабуьгу оха, бӀов йовзийта, церан истори хаийта, мичара хьабевлла, хӀун деш хилла, оцу бӀов чохь муьлха нах Ӏийла, церан истори муха хилла, царна йовзийта. Дела реза хуьлда, Милан, Дала диканца бекхам бойла. Милан, тӀаккха таханлерчу хьолаца цхьаьна вай кегийрхой, тӀаккха музей бохуш, тӀаккха шуна хаалуш хир ду иза, тӀаккха церан дог-ойла муха хета, кегийчу нахана самукъадолу, хазахетий царна цига бохуш хенахь, кест-кеста ихар, тӀаккха уьш хьаихар соцуш дуй вай цигахь музей? Да, чӀогӀа самукъане хуьлу царна, дера юха-юха шаьш дика, шаьш дӀадазде бохуш хуьлу, вай ломанца дерриге, бӀаьвнашца дерриге чӀогӀа самукъане хета царна. Дела реза хуьлда. ТӀаккха Адам-Хьаьжа, тӀаьххьара рогӀера хаттар хьоьга дан луур дара суна, вайна ма-хаъара, къоман истори езар а, къоман мотт безар а, иза ийманан дакъах цхьа дакъа дуй хаьа вайна. ТӀаккха бусалба динехь шен къоман истори, шен къоман мотт, тӀаккха шен къомаца доьзна долу диканиг а хаар а, иза бусалба динехь муха дийцина ду техьа, мел деза дийцина ду техьа. ТӀаккха иштта вай цхьаьнакхетарехь дакъа лаьцна болу хьешаша динчу къамелан жамӀ а деш, иштта хьо вистхилча бегӀал хетар-кх суна хӀинца вай цхьаьнакхетар дерзош. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дерриг марша а догӀийла, Дала беркат дойла вайна хӀокху гуламах, хӀокху шина Ӏилманчо дина хила дош долчу къамеле, чӀогӀа самукъа а долуш ладуьйгӀи, хӀара Супьян суна хьанах тарвеллера хьуна аьлчи, вай цхьа шен Ӏилмангахь дуккха къахьегна хила волуш волу деш стаг цхьа онда тема дӀаелчи, и массо а хӀума ша дерриг хьа а гӀоьртий, и ваӀдилла гӀерташ, оцу балхана дуккха хан еза-кх, хӀокхара дукха шерашкахь къахьегна хила болуш болу болх цхьана сахьтехь, шина сахьтехь дийцина вер вац, кху чохь хӀокхара бина хила болуш болу болх, кхара беш хила болуш болу болх, и онда болх бу гина-кх вайна тахана. ТӀаккха и жайна яза а дина, йозане а даьккхина, халкъа юкъадаккха, цул хьалхара беш дуккха белхаш бу-кх. ХӀара тахана вай гулам, хӀара передача вай вовшах а тоьхна, вай гулдиллинчул тӀаьхьа, вай дӀакъаьстинчул тӀаьхьа болх бан беза, кху тӀаьхьа монтаж еза, кху тӀаьхьа тӀаккха халкъана юкъаяккха къахьега дезаш болх бу-кх массо а хӀума тахана. Ахь делла хила дош долу хаттар, тӀаккха шен къам довзар, истори йовзар, шен мотт безар, шен къам дезар, шен мохк безар, иза Ӏелам наха, дикачу наха шен мохк безар, иза ийманах ду аьлла. ХӀунда аьлча Дала хьо цхьана махкахь и меттиг хьуна билгал а йина, оцу махкахь хьо вина а ву, оцу махкахь хьо кхиъна а ву. Цул совнаха дегӀан цӀийца ду ша хьаваьлла хила йолуш йолу, ша кхиъна хила йолуш йолу меттиг езар, лар тӀехь долчу адаманна, хьекъал долчу массарна и меттиг еза а еза, хьайн жимал дӀаяхана хила йолуш йолу меттиг хьоме а хуьлу. ТӀаккха Ӏилманций бен ма къам Ӏалашдалур дац. ХӀокху къоман истори, хӀокху къоман наследи, тӀаккха хӀокху къоман юкъахь баьхна хилла болуш болу къонахий, дика нах, Ӏилманчаш, эвлияаш, тӀаккха уьш бовза, иза Ӏилманца доьзна хӀума ду иза. Масала, вай истори хьалаьцча, тӀаккха, масала, ислам динехь цхьана заман чохь хилла долуш долу хӀума, цхьана дикачу стага дина долуш долу къамел, муьлхха хабар, тӀаккха 10000 шо зама хьалха хилла долуш долу, 1000 шо хьалха хилла долуш долу. Маца де ду уьш, дуккха хабарш ду-кх тайп-тайпана. И бух болуш, цӀена кхечаьрга и хабар дӀакхачадарна, ислам дин Ӏилманчаша, Ӏелам наха цара санна, и некъ охьабиллина, и Ӏилма охьадиллина дуьнен чохь цхьа а да хир вац. Цхьа Ӏилма ду, Ӏилму мусталахь аль-хьадис олуш, хьадис Ӏилман и терминологи ю иза, оцу чохь Ӏамош дуккха Ӏилманаш ду, бакъдолуш долу хабар, бух болуш долу хабар, нийса долуш долу хабар, харц, бух боцуш, достоверный дерг, достоверный доцчух хьан муха къастор ду, вай Ӏилманчаша, Ӏелам наха охьабиллина болуш болу некъ, и Ӏилман чӀогӀа онда болх бу иза, чӀогӀа говза Ӏилма ду иза. ХӀокху дуьнен чохь тайп-тайпана къаьмнийн историкаш бу, истореш ю, хьаюьйцуш, яржош, царех шуна, тӀаккха Ӏилманчаша, историкаш ду шу, яздархой ду шу, хийла бух боцуш дукха хӀумаш ду-кх яздина, охьадиллина лаьтташ. ТӀаккха иштта оццул чӀогӀа Ӏилма юкъадаьккхина хилла долуш долу и оцу ислам дин юккъехь, и ислам дин вайна хьакхачош, и Ӏилма юкъадаьккхина долуш шехьа, хӀетте а бусалба нехан тарих, истори жайнашкахьа, тӀаккха хьадисаш хьагулдеш хилла долуш жайнашкахьа, тӀаккха бух боцурш карадо, и Ӏилма долуш шехьа. И Ӏилма юкъа хӀунда даьккхина ду? АллахӀ Дала Къуръан доссийна, и Къуръан ша Ӏалашдийр ду аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀо йина шена тӀелаьцна. Делан Элчан къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь дерг, я чӀагӀдеш догӀуш ду иза, и саннарг юкъадоккху, и санна чӀагӀдеш хьаолуш. Я цуьнан маьӀна деш, цакхетам билгалдеш, маьӀна деш догӀуш ду иза, я Къуръан чохь дацахь, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара, Делан омранца шегара цхьа хӀума юкъадоккхуш, иштта оцу Къуръаний, пайхамаран суннатий юкъаметтиг и ю аьлла, цаьршинна зӀе и ю аьлла. И Къуръан Ӏалашдаран цуьнан некъа хӀун ду, цуьнан харц маьӀнаш ца дахийта, пайхамаран суннатехула оцу Къуръан тафсир деш, Делан Элчано оцу Къуръан маьӀна деш, асхьабаша пайхамар шайга хьадисаре терри, оцу Къуръан маьӀна деш, иштта цара бина хилла болуш болх бу иза, цундела галдала йиш йолуш дац цигахь. Къуръанна галдала йиш йолуш дац цхьанний кепара. Цундела Дала баккхийрий мухьаддисинаш, хьадисоведаш, дукха Ӏилманчаш гӀиттийна, имам Бухари хуьлийла иза, имам Муслим хуьлийла иза, кхин баккхийрий имамаш бу. Церан некъа а хьовсуш, цара оцу баккхийчу Ӏеламнаха терминологи, хьадис Ӏилман охьайиллина-кх цара. Бакъдолу къамел харц долчух хьакъастийна, бакъдолчуьнца Ӏамал яйта, харц дерг юьстах таттийта. ТӀаккха иштта исламский историкаша цара и терминологи использовать деш, применять деш, цуьнца Ӏамал еш, бух болуш долу къамел халкъе хьакхачадар дуьхьа, цу тӀехь къахьегна цара. Вай ала гӀерташ дерг хӀун ду? Истори ларъян Ӏилма деза. Къоман мотт ларбан Ӏилма деза. ТӀаккха и Ӏилма лардан, Ӏалашдан, кхечаьрга дӀакхачо Ӏилманчаш а беза. Ахь аьлла долуш долу къамел тӀекхуьуш Ӏилманчаш кӀеззиг бу бохуш дерг а. Ткъа вайна тӀаккха тахана вайн Дала диканца бекхам бойла паччахь хӀара шо, тӀаккха историн тӀе а дахийтина, цул хьалхара дерг нохчийн къоман меттан тӀе а дахийтина, цхьа хьалхаваьлла Ӏуналлача а воцуш, гӀо деш стаг воцуш хилча дуьнен чохь, хӀора шарахь хӀоккхул барамехь мотт бу дӀаболуш олий дагардо-кх аша? Дукха меттигаш дӀабевлла-кх вай. ХӀунда бевлла? Дера ваьлла, оцу маттана хьалхаваьлла, оцу и мотт буьйцуш хилла долуш долчу къоманна хьалхаваьлла, оцу къоман сагатдеш, Ӏуналла деш стаг ца хилла дела, бала болуш стаг ца хилла дела. Тахана вайгахь долуш долу хьал, вай АллахӀ Далла хастам беш, вай Далла шукр дан дезаш хьал ду-кх вайгахь дерриг а. Тахана Дала хӀара ненан мотт, хӀара нохчийн къоман вайн хьоме мотт, и вайн хӀокху къомах вай кхоьллинарг АллахӀ Дела ву, вай дуьнен чу даьхнарг АллахӀ Дела ву, хӀара дахар АллахӀ Дала вайн делла ниӀмат ду. ТӀаккха хӀара ниӀмат дӀакхоьхьуш Дала вайх нохчий дина. ТӀаккха Дала Къуръан чохь вайн билгал ма-дарра, къаьмнаш, тайпанаш башха-башха долуш кхоьллина ша аьлла Дала вайн билгал дина, хӀунда вовшен довзийта, ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь цхьаъ бен къам ца хилча, цара буьйцуш цхьаъ бен мотт а ца хилча, вовшийн уьйранаш лацаре, гергарлонаш тийсаре, вовшийн дезар дашар бохуш долу хӀума иза чӀогӀа кӀеззиг хир дара иза тӀаккха. ХӀай, цхьа тайпа хилийта нохчийн къоман юкъа деа цӀена цхьа тайпа ду-кх вай. Цхьа тайпа хилча, уьзза и хьал хир дара. Дала къаьмнашкахь, тайпанашкахь вай декъа а декъа, тӀаккха: «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا», шу вовшийн довзийтархьама. ТӀаккха, чтобы национализм ца хилийта, Дала тӀе хӀун аьлла: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», шу Далла гергахь уггар сийлахь верг Делах тӀех кхоьруш верг ву аьлла. Цундела, тӀаккха куралла мегаш яц вайна, цхьана къомо вукху къоман тӀехь куралла мегаш яц вайна. ТӀаккха воккхаве вар, дозалла дар кураллин маьӀнангахь доцуша, Далла хастам баран некъа тӀехь, и мегар долуш хӀума ду вайна. Национализма иза цхьанне кепара фанатизма, цуьнах дакъа ду иза, и мегар долуш хӀума дац иза. Цундела, тӀаккха вайна даггара баркалла ала вай паччахьна, Дала диканца бекхам бойла цунна, иза вайна Дала деллачу ниӀматех ниӀмат ду тахана. Вай динне, вай къамме. Дина синмехаллаш, вай къоман синмехаллаш вай ларъеш дӀадахчахьана, тӀаккха вай къам сохранить дийр ду, Ӏалашдийр ду, вай мотт Ӏалашбийр бу Дала мукъалахь, шу Ӏилманчаша Дала кхин а вай сов бохийла, тӀекхуьуш хила долуш долу чкъор Дала окху вай беркате хила болуш болчу хӀокху некъа тӀехь Дала уьш а сов бохийла, Дала ша реза волуш долу дахар лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. Амин. Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха Дала гӀазот къобалдойла цунна, вай республикан хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжас даимна шен къамелехь олуш хезна-кх вайна, тӀаккха нохчийн къам дийна хилара муха хаза чӀагӀо ю нохчийн мотт, нохчийн къоман истори, тӀаккха дерриге нохчаллица доьзна долу мел долу хӀума и нохчийн къам дийна хилара чӀагӀо ю аьлла. Дала гӀазот къобалдойла цунна, тахана цо арабаьккхина некъ дӀакхоьхьуш, тӀаккха вай республикан куьйгалхо ву Кадыров Рамзан-Хьаьжа, тӀаккха Дала мукъалахь иштта тӀехӀоьттина куьйгалхо а волуш, иштта нохчийн маттана, нохчийн къоман историн сагатдеш хьалхавала стаг хилчи, вайна цу ден некъа тӀехь къахьега цхьа а хала дац, Дала мукъалахь вай къа а хьоьгур ду, тӀаккха дог тешаш ду-кх вай, Дала мукъалахь тӀейогӀуш йолу хан чохь дикка кхиамаш вай богӀург хиларх, истори декъе а гӀора, ненан меттан а гӀора, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда шуна тахана вай долчу студи хьошалгӀа дахкарна, къамелехь дакъалацарна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.